Hanya helam sogonok jatana ani channel lo tini hingga ingke ang waisi punong no second part se punog do obek rap mani ingke pulani simi rap mani ingke ang takasi channel lo rena hin tong mana aro rudi aw jagan ri sinai balung ma to balugui thangka haipana norok tin nugui man sinai omono 8 feet nanai 8 feet hingga ingke 1 feet hingga ingke 30 semi ingke 30 semi no 30 semi mang 8 ingke besek abon rong nai Pula hangkang skal baino suwinya rawinya naita amuni pore hangke je kaisa raina mani abo bai homan khlaine bebang no raina baine ang gaike ko bebang 8 feet ke rajang mang semo ge tabuk omono ksati thep naita ksati thepinai tai kaisa bahaino tai kaisa 8 feet tongmani 8 feet mang kabang ma rajak do hangka abono hani hai thebunai duita themnai ksate hinge ksate duita themani pore je thepmani asagawono rap naita hangka abo nongna ang se kok bai soi bujire mano amoni sainoro double se video nai mani bising tisi nung mani bising tisi te bareng nai nge ang tai bisi kok sanan thanglia nongno nge ang agi roko bo kok sai no video khaimani kintu norok so bujia hane nge tini hinke norok nai no srung side mane ang sawi norok bujia phanung mano nge nai to rung nai bile he deba angke norok nai phano srung side ke nai nai di ang bahike rap ang nong no jora mani jora phunuka o video phuno kata jora mani jora to hinga inke o video se fast uploading na tongmani do kintu angka wancho kata kaisa channel upload khairisi wana hanai naita a channel lo bani kabang ma subscriber agi rong ni kasam tong bele angka borok bo saiman ting hine ge ta wancho ka jaga no second part bo jehetu angore upload khaipe ke inke first part boron upload khairisi nai gaike second part ang nong no jodi norok upload khaime se baloi thanga ge norok nai chung me rok panangana ang link ri rwana description na norok nai ji ke tai bisi kok sanan thanglia norok nai nai sidi bai ke rap ramna musungoi thanga ge try khaine di nogroga mane norok bo jani ke ichha mote ke nai thokke sarabune manai mane buino phalna niya sudo nijini bagai phano ta nijini bagai phano rabune mano gabani bagai no nai sidi genero angagi video upload khaima jaga rogo sawo baksa comment khayu ta mane pura complete kherap mani phunuk di nei odek madek ke bujiang go hone hinge dini ora hanga hinge ang tai kuno kat kut khalia ke onek no video log nai norok log jang nai nai sele jang nai rap na musang khang ke norok nai rabi mano a jodi ram na musang ya ke banorok nai apano tong nai mano Niko angam te hemang ke rabu nya bai ke do angkom te ke rabu nya mani pore kaisa ke rabu moto ge kaisa ramani pore bai ke thepane abo tabu phuno gure nai ta ge ang to nong no bai ke rap abo to bukuk bai sanani thanglia norong nai noi ko nai di bai ke rap Iko ma hai koros bai korosung jang no rap di korosung se no tarap di ta korosung i tong lai jang no rap di
Ko jaga site angkha tabo hingka hanya hai ang taisa takaisa add khainai ta ang hingka sakani o add khaiya do tolani o add khai di ta ko. Jara rabna hanai tongnai rok o video o first part naikha hingke no channel rok mane motamoti rwngui paina karon mosi puila chengmani rwngkha hingka yang saka rawui thangnani abo haino same to same no hingke tebisi klai hingke ba yang jara rabna hanai tongnai rok o first part o video no nainai di kaham ke hingka aboni pore khe norok haino sirwngui thangnai. Koyango bo tolawo rabdi sakao ya o tintang mani pore fano tolawo rabdi ta jotoni tolawo takaisa join khai dita. Jefuru pano join khaina hingke tolani o join khainani nango sakani o join khaiya hingke ingya ta sakani o join khaina hingke phili nana nangnai he tola khlai nana nango naite bono bo. Ko video no nai jodi ke bo ko bag rok rabui nai sajak khainke kisa comment khai sadi. Jara bag ramna rwngnai rok hingka hingke o video no nugui boring rok phanangjak mano kintu jara rwngya bongni bagui hingke onek tough se hingka hingke ang bagi puila rwngya puro bwswk se mane kostongo ta bokhorok rok mihim sugum hingke tabuk hingka to rwngkhani bagui nai jekono design se rawui manui tongkha hingke norok bo aroni simi no start khainai di o design hingka hingke easy no khopjago easy no omo rwngkha hingke alada bo rwngnai hingke easy ni simi swrwngkha hingke saya di bamo swkang swrwngkha hingke aboni pore khe alada jespano rabui manui thangnai ta puila hingke klai no swrwngmani chao
kutuk srengkha hingke mata khara wngui bokhorok bujiya songui thangpinai klai no swkang srwngmani jaga aboni bagui norog omono swkang srangui naikhe dijara rab muchungui tongnai rok ta. Omo kaisa paikha mo kebeng chaita kolok chaita bebak tui chaita khe rabutai kom hai khe mang kwbangma rabui nanai uta kaisa green colour watui kheno rabui nanai hingke o blue colour no batui kheno rabui nanai ta kwni kwni no rabui nabainai hingke ang tabuk green colour rabui nabai gana. Ongko green colour rabai khe to green colour amo hai khe rabuta hingke tei video long naisi nini amsuk phunukliya hingke eko nainai di green kaisa blue kaisa green kaisa blue kaisa haike ongko thepanai tei jora rinai. Hingke tabuk o jagani bisingui je sakani nanai do oikom hai khlainai mane kisa keke khai khlai nanai mane jespano sakani naka hingke nabo keke khai wngui thango je jagani phano sakani no naka hingke nabo keke khai wngui thangnai hingke diamond shape lama hingke keke khlainai ta kaisa green colour ni tongya ta abono bo mati hai khe no rabui nanai konai di sakani no nawui kotolani noya do sakani no nanai sakani nawui nai tei kaisa ni bo ongko sakani no nanai oro ni bo. Hingke kaisa tola onkhojak kwrui ta abono naiye yang saka o tongmani abono nanai hingke abo bai abono rabsinai ta. Hingke ang tei rabmani pore hingke pilui no yang tola tui ta waisa rabdi ta hingke subida ongo ta rabnani. Hingke o kwni rabmani pore hingka hingke tei kaisa join rwinai yang abo alo rabui mano hai ta saka o tai hingke kwni rabmani pore no tabuk khe tei kaisa join rwinai mo haino saka saka rabui thangkhe nongkha omo hingke to hingke tabuk swkang join rui nabai gani puila khe join rui nabai do amoni pore se rabu. Tabuk o jaga o blue bai rabunai ta mane join khaiunai ta. O jaga o norok kaham khe nainai di hingke o jaga o namani chaya hingke diamond shape wngya hingke naithokya mane bag chaya wngui thango ta kwpla kotor wngui thango ta o bag tabuk o je kwpla chikon chikon kwrui ta bag rabmani emo kwpla kotor wngui thango wngkha hingke amoni bagui bag chaya wngoi ta.
Hingko ang join khaipai bekha bebang no kaisa green kaisa blue kaisa green kaisa blue amte haike do ongka mani pore hingke ko haino nanglai ongoi tongo nanglai molte cross ongoi tongo cross no rabai thangka hingke sengkha hingka aboni pore o hingka hingke je mane seng bag rok no achukri tonkha hingke tolani kisa saka sep ongoi thangnani tam bag ni kuna yadiba yo bag ni kuna abono swnamnani hingke tei kaisa patron no ang phunugui rika abo ang nongno link rinai ang hingke norog ah jaga o tangai nai mano ta hingke abo rongkha hingke to tai bebang no rongoi tangsinai omono easy klai simo sobse klai hingke o je tabuk hingke to je cross wnglaijak obono simi rab kheno paikha hingke rabai thangmani pore o se abo taisa rabmani pore o se abo swnamjak nai ta gaboni bo link rinai norog nuknai ke tini video bahing jakha kisa comment kaisa di tini bagam sungno jotono no hambai.